1991 сыл муус устар ыйтан Россияҕа дьарыктаах буолуу кииннэрэ арыллан үлэлэрин саҕалаабыттара. Тааттаҕа улуустааҕы тустаах киини 22 сыл устата Василий Наумов салайан үлэлэттэ. Күн бүгүн тэрилтэни Нария Дарбасова салайар. Сылата ыытыллар идэ дьаарбаҥката тэрилтэ үлэтин биир хайысхата. Таатта улууһугар нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ тэриллиэҕиттэн 25 сыл устата 25 тыһыынчаттан тахса киһи үлэ көрдөнөөччү быһыытынан учуокка турбут. Ол иһиттэн 17 тыһыынча 101 киһи үлэ булбута бэлиэтэммит. 3 771 киһи кылгас болдьохтоох общественнай үлэлэринэн хабыллан үлэлээбиттэрэ. 8 770 оҕо сааһын, сокуоннай сааһын ситэ илик оҕолор иллэҥ кэмнэригэр үлэнэн хааччыллан эбии хамнас аахсыбыттара. 310 киһи үлэтэ суохха биһиги бэйэтин дьыалатын тэринэллэригэр субсидия биэрэн көмөлөспүппүт. Ол дьоннорбу билин үчүгэй үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Сыл ахсын ыытыллар идэ дьаарбаҥката үлэ көрдөнөөччүгэ тоҕоостоох тэрээһин. Чааһынай урбаанньыт Валентина Варламова маннык дьаарбаҥкаттан иккис идэтин булунан күн бүгүн бүтүн парикмахерскайы салайан олорор. Бизнес-план суруйаммын көмө хаччылбытым биржа турдаалартан. Уонна бу сиэркээлэрбин, туһанар малбын, игин ылынаммын үчүгэй баайдык үлэлии турабын. Быйылгы сыл бастакы кварталын туругунан дьарыктаах буолуу киинигэр учуокка туруу 23%. Үлэтэ суох ахсаана 4% элбээбит. Ол оннугар үлэ миэстэтэ 4,5,9% аҕыйаабыта бэлиэтэнэр. Вера Матвеева, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта улууһа.